De Jeff Engelen huet sech scho relativ fréi politesch engagéiert. Hie war och ee vun de Grënnungsmembere vum deemolegen adr. Zënter bal 30 Joer ass hien och am Gemengerot vu senger Heemechtsgemeng Wëntger. Fir dem aktuellen, awer och dem zukünftege Verkéiersopkommes am Éislek gerecht ze ginn, fuerdert de Mann e verstännegen Ausbau vum Stroossennetz. Den adr Norden ass fir eng Transversale vum Fridhaff direkt eriwwer bis an d'Feeler Hecken. Déi aktuell Héichspannungsleidung hei ongeféier weist iech de Wee, wéi mer ons dat virstellen a wou ee kënnt higoen. Dës Iddi, déi mer schonns 15 Joer laang propagéieren, hat folgend Virdeeler, Éischtens ass dës Variant méi einfach ze bauen a bedeit och manner déif Aschnëtter an d'Natur a mer han och manner Problemer mat der Topographie ewéi déi aner Variant, déi si wëlle baue vum Contournement vun Ettelbréck eriwwer op Feelen eriwwer. Öwer an Nidderfeelen brauche mer nit ze duerchschneiden, dat ass den zweete Virdeel. Den drëtte Punkt van dëser Variant, wat vu Virdeel wier, mer hätte kee Problem mam Waasserquelleschutz. De véierte Virdeel wier, mir kéimen nit no an d'Warngebieter zu Feelen. Mir brauchen just Eng Opfaart, dat wär dann de fënnefte Punkt, ze programméieren, zwar fir op Waarken bei d'Spidol a bei den technesche Lycée eriwwer. De sechste Virdeel wier, Ettelbréck a Feelen géife mer vum Duerchgangsverkéier komplett befreien, wat eng Verbesserung vun der Liewensqualitéit vun all dëse Bierger wär. An de siwente Virdeel, eis Iddi hätt dat nach, dat e ganz groussen Deel vum Zoufaartsverkéier fir d'Spidol an den technesche Lycée aus Ettelbréck selwer géif erausgehale ginn. Mir wäerten derfir suergen, datt déi nächst Regierung dës Variant an aller Objektivitéit soll préiwen, fir dann Neel mat Käpp ze maachen. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr.